Horas marita sudi paralado hagaipi kiburan baru pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu donga sapor siaun na terlumubi nama dohoti par minggu di gerjat tahun naksongoni donga sapor siaun na mangihuton par minggu di bagasta bi pasahataimi selamat hari Minggu. Mingguta sadarion ima minggu pa 20 sedahon Doktrinitatis namar topik manoktong marholong ni roha di dongan andorak suta buka par mingguta martang yang naho mahita di bagas rata sudi amin. Tabuka mapar minggota marhite ede buku ede nomor 527 ayat sada dohot 2. Mahita jongjong marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarni tod di perbadia na tumo palangit do tanoon amin. Mertua do halak nama naon di pangujunan ay duktau sian pangujunan i jaloon na do tupal hangeluan na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan holong roka di ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala pardenggan basa rodi saleleng nileleng na do asini roham mauliate marohanami tuho ala diramoti ho kami sian nasai laut sahat rodi sadarion hupuji kami maho ala nauk sahat tuhami barita na uli nasiat anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu kami mauliate hudok kami tuho ala di bagasa dame doho tasonangat di leon ho katam na badiai saya si maroham urupi mahami mangulahon nani dokmu asa hot rohanami jala terparangihon kami parangi na badia
sehajari jalapai baru marohanami, asalam ias kami rodi kasusudan ni bokal nami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hudul mam. Merede mahita sebukuede nomor 215 ayat sada dohot walu. Tangion hamuma patik di debata, ima siatulu Musa bidu pasapulu siahon ayat 10 pitu 1 lalu. Jadi, dang jadi hosomomu dongamu di bagasar roham, alai ikon marsipaingot ho tudonganmu, asa unang manai manean dosa doho ala ibana, dang jadi balosonomu na jahat, jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, ikon haholonganmu donganmu jolma songon dirim, ayau do jahoba ima sahatna atong rak mangidugogo mahita tu Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor onom rasu lalu ayat sada dohot tolu. Tuhan jojo do marsa do ngaki alana sala pambahenaki hata kulat kanang parulaki jora Rim mahita jongjong. Saat moluki Tuhan Tuhan lehon marohana holong urupian. Tatopoti madusatta tujulon debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dudosa, dohot pangaleson nami na gudangi di jolub.
tatap memahami marhiti-hiti asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Edang adong ibar ni salhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa markitesian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian mar hite-hite haporsyaon ni budarna hasangapon ma di debata na ni gicang. Amin. Hudul mam maredehita sa buku di nomor 200 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di Bingguta sadarion, imana tarsurat di Heber 10 ayat sada 1 tolu, tajahama marsikat soring. Manoktong ma holong ni roha ni dongan. Unang halang gusok kamu partamueon, ay marhitesiani heado ditamui halak akka suru-suruan sopa motoon na. Ingot hamuma akada tarhurung, songon na rap tarhurung, songon i akana tumaon na porsuk, ay dohot dohamu di bagasan daging, imasahat na, mertua donatu mangion hatani debata, jalan au piopsa. Amin. Marede mahita sa bukit di nomor 215 ayat sada dohot 5. Mahita jongjong. Habasaron hadamean na
tahati dakko maha porsiaw tay, songona di hati dakko ni dong atas ha porsiaw di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata jahuba, ido ama parguguna suatu dusan natu mo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadai, imana itu buon ni si Maria, nagabi-gabia siato di porbadia adorak suhabukan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na matarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banot koru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuduhon na manaik tu sugulau hudul tu siamu debata jahoban amanai parguguna soto dusani di sima ibana pai maunuk sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsia di todi porbadia jaladok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dasani dosa, do dahatai naman dok, mulak mangulus sogut daging ni halak naung mate, do diang luan na sora suda. Amin. Tabigi matikting di huriata di bagasan saminggon. Titing di Huriata Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Napar joluk sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis dohok topik manotong marholong ni roha ni dongan. Napaduahon padidion nabadia. Siala masohot do padidion nabadia di Huriata ditik kinasalpu. Patupuan ni Huriata ma padidion nabadia di hari Minggu tanggal 7 November 2021 di Parmingguon bahasa Batak pukul 8 WIB. Konseling baptis di Patupado di hari Sabtu tanggal 6 November pukul 10 WIB. Pinangido matu akan natoras nanaing mendaftar boima mengisi formulir pendaftaran jala ditandatangani situa sektor nabi. Patuluhon titing neng marbagas. Titing parjulu. Goar sesep bimiwa geopol sianturi, anak niamata parluhutan tado sianturi tubuh ninata, Kolumbin Norberta Borusinambela, alamat Bangun Reksa Indah 2 T nomor 6 Karangtengah Tangerang, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar, Rismauli Winda Rosena Borusinaga, Boru Niamata Arisondo Sinaga, Tubuh Ninata Basaria Marina Boru Huta Barat, alamat Jalan Karet Raya nomor 4 RT 03 RW 05, nomor 33 Karet Setiabudi Jakarta Selatan, Huria HKBP Sudirman Resort Sudirman Jakarta. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal 5 November 2021 pukul 8 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Paupaton Dewan Koinonia Sada Seksi Remaja. Sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021 ima witok remaja napa 35 hon tuyanak kota horong remaja. Pinangidu tuakka natoras asa dohot memotivasi akka yanak kota remaja lau madohoti witok on jadwal boy mata jaha di titing cetak. 2 NHKBP hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 10.04 WIB di Patupado NHS Day Marhite Jum doho tema berserah kepada Tuhan dalam segala perkara nanioluhon ni Pendeta Perison Rajoki Pasaribu Tolu PKM hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 10.06 WIB di Patupa Punguan Keluarga Muda HKBP Kebayoran Baru do Meet Ups Oktober Marhite Jum narasumber Rietsi Pisia MM RFP dan Simpson JM Sinaga MSC CFP AEPP 5 Palimahon Dewan Martoria di Patupa seksi musik do pada latihan musik do tema harmonisasi permainan alat musik. Pembicara Ibu Widya Kristanti komposer orkestra. Nah di Patupa sedarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021
pukul 12 saat 14 maringanan di gereja dohot marhite live streaming pinangido tu sude pemain musik asamat dohoti pelatihani. Paunopon pasahat pilihan tujulu sadarion minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada dung sidung jamita pasahat pilihan tujulu dohita tulaun dana pensiun. Papituhan pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 26 Oktober 2021 pukul 10 sia wib, patupau do acara pertanyaan sektor sauduran dohot tuan rumah situa sektor sauduran marhite Zoom dan niuluhon ni calon pendeta Alef Hutasoit link Zoom boy mata jaha di titing cetak. Pinangido tu sude ruas sauduran asa madohoti acara pertanyaan ni. Pawaluhon rapot padita HKBP. Hari Senin sahat tu hari Kamis tanggal 25 sahat tu tanggal 20 Oktober 2021 dipatupa do rapot padita HKBP na didohoti sude padita HKBP na maringanan di Bogor. Pak Siahon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriatta pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 24 saat tanggal 20 Oktober saya tu hatta ma nama masu-masu ngolo tu ngadong ruas ni huriatta na sotar surat do peguarna di titing na ulang tahuni di pabua ma tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat pasapuluhon manang terakhir akka titing naso ni jahawon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masaha ni titing dihuriat tadi bagasa minggu sadarion taingot bema manangyak koni tujolo ni tuhatta. Tapi gima ede puji-pujian sian kor sektor Sion secara virtual.
Redemaita siap buka di nomor 120 sada ayat sada dot 2. Laos tapasahat ma pilihat tatu juro di batas sada A dot sada B. Yesus Raja ni huria na porseana badia pasu maawon sai sungguh lima rohaku mangimuton ho rajaku pargogoy maaw tokton pargogoy maaw tokton. Lehon ton di parbadia sartu rohani huria di sandok ortibion asatong sada rohana nang marserake ruasna pasangapon ototon pasangapon ototon. Dami ni di batana sumurung, sian salut naroha, imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Yesus Tuhatai. Amin. Huriananya sian ni Tuhan Yesus Kristus, lasma rohata, macai holong rohata rohani di batatu ita, alani holong ni rohana baik kita bui mar minggu, maus pasangapon warna. Hita nadong di bagas joron songoni nang na terhubung dot hami manang di dia pehamu nuaing nabui rap beribadah melalui live streaming HKBP Kebayoran Baru. Minggu tasadarion imam minggu napa 20 sadahon dung Trinitatis sinondangan ni tema manut tong ma holong di roha di dongan. Di enet sian buku 5 Musa bindu 24 ayat 10 pitu 1 10 hujahama tu tonga-tongata tangi hokamuma hatani dibata dan jadi papilomu uhum tu halak dagang doh tidak danak nasopot somarama jaladang jadi buatomu ulos ni perupuan nama balu bahan sikoram ikon paingot-ingoton ni roham tahe hatobat doho najolo di Mesir hape nunga ditobus jauh bade batamko siani alaindo ubahen udokkon ho mangulahon sisongoni imanggo sahatna uriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus molo risik kita majahat turpukon ima bahagian si pasingot ni Musa tu bangso Israel nau mengalami gudang akar ragam panugun-ugun ni debata sada
parsoryon na balga do di tonga-tonga ni sada bangso molo maceliling di bagasan parhatubanon. Jala bangso Indonesia mencatat sejarah kelam taringot tusi lebih 350 tahun dijajah Belanda, dijajah sekutu dot lan asing. Tidak ada harapan untuk hidup. Itu asa akan di bagasan parhatubanon penjajahan sangat sulit mereka maju ala buha ala sulit aspek kehidupannya dikuasai oleh penjajah. Jala proses pembebasan manang memerdekakan satu bangsa itu bukan suatu proses yang gampang dan mudah. Selalu harus membutuhkan perjuangan, membutuhkan kekuatan bahkan yang lebih hebat, kekuatan yang sulit terlihat terdeteksi tapi dirasakan. Oma perjalanan ngulu nih bangsoi. Bui tabayakon songo dia Musa harus berhadapan dengan Parao. Dor aka bala tentara nasida nama luar biasa. Anggo di hati hai Mesir, Babel, Nunga merupakan negara superpower. Si habiaran. Ditunggu-tunggu di bata nasida. Dileon mangan. Bahkan molo taida ada satu perjuangan yang macam luar biasa. Dalam perjalanan itu bui tarbula laut rara ida hitam molo ta jaha di buku dua Musa di buku Keluaran. Bayangkan dilili karena penjajah tidak akan begitu saja membiarkan yang dijajah merdeka. Tongdo dilili, tongdo Parao tidak tinggal diam. Ale mangangguk donasida tu Israel, tu Musa. Ena diri pohodo dang adong di Mesir. Inganan laho bait tanoman nami beuna iko buano muhami iko mate baur mami di lauton. Baru ngutugut nasi. Ali duduk di batatu si Musa. Patol-tol tanganmu tu laut. Arungi tu laut rarai. Bulamai mardalan mana sida. Laos dung sahat nasida tutupi. Mangihut ma nang tentara ni Mesiri. Sumuang maaiki gabi. Nama ngulahon penjajahan itu. Nama bau. Ale lupa do nasida di sini. Iru benda tiki satokin penas si Musa di dulu Sinai lau majalo Taurat manang patiki. Aitor manigor di papuguna sida do. Seri bahkan seri palaki mas yang sangat tua. Di Ghana gabi lebru dungi di sompa. Jala dang neang rohannya sida mandok odona baluau kami akadungan oma latar belakang niturbuhon peristiwa yang sangat luar biasa yang mengikuti dalam satu perjalanan suatu bangsa songoninang kita lupa sangat mudah lupa jala odo sahid ni ganuk hajol maut tahun lupa akan suatu kebaikan, lupa akan kasih anugerah, lupa di haulian nidongan. Jadi molo tu pudo molo di berbuat baik dongan tu hita, seolah-olah kita merasa kewajiban nidongan itu mengulau nadingkan tu iba. Seolah-olah kita merasa bahwa orang lain harus baik kepada saya. Orang lain harus sujud kepada saya, harus baik, luar biasa, bahkan kalau perlu menyembah kepada saya. Akadungan ini yang harus kita hindari dalam perjalanan kehidupan tahun. Alaboha molo didok dison paingot ma. Artinya bangso itu dang didok hudul maranganangan lalu diingot-ingot songo di daun.
Itu harus dia rasakan bahwa itu adalah suatu masa lalu dan sekarang dia bukan lagi bahagian dari orang yang diperbudak itu. Alen waing nunga jol mana merdeka nasi ibana. Dia juga udah orang yang luar biasa yang dikasihi Tuhan. Nang dihita napungun waing di son sasitong nakadungan. Gudang dohita waing na di bakasan parhato banon si bolis, parhato banon di dosa. Jujur do kita memanjakan hadiriota. Jujur do kita memanjakan satu keinginan kita. Alani sasitong na molo taingot ganup taingot silang nito hatai. Taingot maju anes tuluet seplon me mandok. Sono doholong di rohan di debata tu portibion. Buasa dilian do anakna. Jesus ditadiko di mana sangapun nai ditoput haleaon di portibion. Pola ikon mate ibana. Pola ikon di parsipal hajol mauni ibana. Di palia-lia Sabtu namate tarsilang sasitong nahitahiando nagabi tarsilang alani dosa ta, alani pangalahot ta, alai Kristus olo gabi sikata tuhamateani. Ninna rohata alani berjuta dong, ninna rohata alani godang di sibayerot ta do, ninna rohata alani pengaruh ta do, daun holan ala asini roha. Alaya kadongan, jujur do kita lupa di sini. Ode penyakit nama cemaul, mago, siang tonga-tonga ni hajol mau tahun, lupa. 4 huruf, LUPA, lupa. Alai penyakit yang terdiri dari obat urbon bisa sangat membahayakan persekutuan dengan tu debata songoninang tu dongan jolma ala moha ala sipata mo lo nunga tajalo manang tadapat ton kita memiliki apa yang kita inginkan, kita lupakan janji kita bahwa saya akan berjanji untuk melakukan ini itu benar gudang korupsi. Ini sumpah donasi berjanji donasi untuk dan atas nama iman dan keyakinannya. Saya berjanji begini, saya berjanji begini. Adong bedo tupoksinya, adong bedo pagaran tugasnya. Ale tikilau macaloi. Ya, saya siap, saya berjanji. Ale lupa, ala boha tabu. Nikmat enak kalau orang lain takut kepada saya, kalau orang lain sujud kepada saya, kalau orang lain mau memuji-muji saya. Enak, nikmat kalau semua cukup bagi saya, uang banyak, harta berlimpah dan dikelilingi oleh dayang-dayang mungkin, ya kan? Kita lupa. Atau mungkin adung dona membaik kita lupa alani parsorion ningolu naso tardokbi maul ni mangalului manganon maul ni na mangalului karijoon ujuna lupa di jati dirina dia porsionna manako manang melakukan apapun, bahkan mungkin Allah merampok. Maul ro sirokap ni tod dini anakon, maul ro sirokap ni tod dini aka todong dan sebagainya. Ujungnya lupa di jati dirina bahwa dan jadi nasida mangido pangurupion tu babel. Ima akan sia-sia di portibion, ima akan sumbia di portibion na jut akah alat na porsea mangido pangudianan tu babel sehingga ngonuna dikuasai
sehingga nguluna diatur oleh Babel, kelihatan ibana merdeka, tetapi dia sesungguhnya sudah terjajah. Itu asa molo macai pahit di lalaho ngulum, molo memang adong nama cerikut di lalaho, nanaing eahommu di tonga-tonga ni portibion, nanaing dapat tonommu di hasianganon. Ikutlah dalam proses jala martangiang mau di Tuhani. Allah dangadong naso tarpatu pada bata. Allah memiliki semuanya. Bagi dia lengkap. Allah bangsa gabi pola biar hita di bagasan biarido mangula sibulisi. Di bagasan biarido talian ruang dot waktu gabi ditogu-togu sibulisi mahita, lau mahita tu Babel, lau mahita tu sia-sia ni hasianganon mangido gogo, mangido pangurupion, ujungna tok mahita di bagasan dosa. HP tabotodo. Sesungguhnya engkau adalah orang yang merdeka dan sudah dimerdekakan oleh Kristus. Marhite-hite mudarnai. Alania kadongan molo didok di ayat 10 paingot-ingot mai. Buasa ala di ayat 10 pintu ngadong sahid nama ceposi. Ahamai dang jadi papeolomu uhum. Ya kan? Tu halak dagang, dak danat, sobot somarama, doakan abalu, dot nama. Ya, jala tu akan apubus, dan jadi buat tombu, abitna. Ini penyakit. Ternyata di padan narubi nungadongon. Tapare soma, adong don waeng nang di jamata sonari. Bahasa lainnya adalah belalah perkara orang yang lemah. Belalah perkara orang yang tertindas. Karena engkau dulu adalah orang yang tertindas. Tetapi sekarang engkau bukan lagi penindas, tapi engkau adalah orang yang merdeka. Alani manok tong maholong roham tu donganmu. Alai tagan solong roham tu donganmu. Dan tarbaik ko maka holongi donganmu molo so dihaholong yo di Batam. Itu. Asa seruan paingot-ingot ma hope hatoban najolo, engkau dulu adalah budak, engkau dulu diperbudak, engkau dulu mengalami perbudakan. Itu suara Tuhan untuk mengingatkan bahwa engkau sudah ditebus, maka bersekutulah dengan penebusmu. Layani dia dan berikan hormat sepenuhnya. Marhite sienido, bui maho, patu pahon holong di roha, maka adong keseimbangan ngulu antara hita dohot di humalianta. Alania kadongan akainang amang, apalagi aka suami istri yang punya persoalan dalam rumah tangga. Boido mekel hamu diduru, boido rap mekel hamu manang ketika menghadiri satu perkumpulan atau pesta dan lain sebagainya, alai di bagasan ATM digomahi mamereng suamimu, digomahi mamereng istrim. Ingat, engkau dulu adalah orang yang belum memiliki pasangan. Ingat bahwa yang dipersatukan itu adalah seorang pria dan seorang wanita. Kalau sudah dipersatukan, mereka utuh dalam Kristus. Alanidang jadi beho di bagasan hosom mangida keluargamu, di bagasan kemarahan natar lumubi tu aka pasanganmu alai
molo salah ho, molo mailah ho mengaku salah tu suami, molo mailah ho mengaku salah tu istri, pardi jabum, molo mailah ho mengaku salah tu ianakomu, paling tidak minta ampun kepada Tuhan. Asa boha, asa diganti rohana yang baru, asa dipain baru roha, dungi dame maroham mangida humaliang, kemarahan, egois, lupa, odo namambain parsauran narusu gabi mago, alai tapa ingot-ingot ma silang ni tuhatai, ibana ya hitayado na ikon tarsilang, alai olodo ibana sikata gatita tuhamatiani, alani maceti kosma edeni halak na porsei na mandok, panot notima silang ni tuhatai. Panot notima silang ni tuhatai, nama borsan sude dosai. Itu kan, coba itu nanti dihayati, dinyanyikan, dan tentu hari ini dengan tema hari ini kita diajak untuk panot noti silang ni tuhatai, dung di panot noti ho, dung diresapi ho holong nai, terbaik koma maka holongi di bata, dung di holongi ho di bata, ido namar gugui hoko makolongi maka holongi dengan mujolma, dang terbaik ko maka holongi donganmu, dang terbaik ko maka holongi bahkan dirim, molo sodiha holongi ho Tuhanmu. Maka siapa yang suka menindas, siapa yang suka berzina, siapa yang suka mencuri, siapa yang suka berbohong, siapa yang suka melakukan sesuatu pelanggaran terhadap kebenaran firman Tuhan, saya pastikan dang holong rohani itu Tuhan nak molotung pedido ibana au porsea tu di bata ama anak doton di parbadia holan casing doi, holan asa tamai daun ni halak doi. Orang yang mencintai Tuhannya, dia pasti jauh dari hal itu, pasti do holong rohana nang tudongan nak atong songon nama noktong holong ni Tuhan di ita, haholongi ma Tuhanmu, jala manotong ma, maka holongi donganmu. Ingat ma, Kristus maka holongi ho. Amin. Mulai hati Tuhan ya sindorham nama dongani kami, nunga dipaingot hoan, asa hupa ingot kami pakokop mi, namandok nunga bangsom kami naso bangso na julo nunga gabi bangso alani holongmu, atong molo nunga gabi bangso nabadia bangso ni dibatahan di sido ikon haholong ngenani wali Tuhan alani bergani pakokopmu manesa dosa nami isi doa wali Tuhan dia lupamu ikon haholongomu au isi doa dia lupamu wali Tuhan ikon mate hotar silang alani dosaku dahabu ya donatama mate alani dosa nang budang najor buti alai roho sian ham muliamu manopot ham dosa nami sikat nami Tuhan matiani mulai hati Tuhan jalaima budang asa hupai ngotikut kami asa makorhon holong rohanami tuho togu haporsion nami tuho wali Tuhan disima tubuh jala terbaik kami maka holongi dengan nami docon diri nami alani Tuhan loas ma naposom martangiang
Tu sudah ruas ni huriamon, sotar lumobi di akadongan nami natongon hurang hai pasonna. Situa bicar marpau, inang samorasi manjuntak silitonga, David Sinaga, Birong Tambunan inang Birong Tambunan boru pardidi, Wilfrid Hutagalung, inang Lambok Tambunan boru sibarani, Sriyati Hutagalung boru tauruk, Toga Hutagalung, inang Siti Asmin Cimanuk Kalip boru situpul, Sondang Hutahayan boru pangaribuan, Purnama Siahan boru simanjuntak, Frida Panggabian boru situpul, inang Nainggolan boru simbolun, inang Nilam Tobing boru batu bara, inang Simurangkir boru lubat tobing, Desi Sihombing lumban raja, Jansen Huta Barat Giovanni Sihombing, inang Marlinang Tobing boru Tagalung, Amang Payaman lumban tobing, nang dihos ada ina natongon baru mengalami operasi. Saya homa Tuhan ima na mga leon hai pasad diho, soni nang di amang sagumani lumban tobing rap daud keluarga, di par budu-budu tuhat mahamu asa totong margugu lau mangadupi sudi aka perdalaran ningulun pasu-pasu sudi ruas ni huriamon Tuhan di anak dot boru nami naso dapotan rokap dope manang nasai tarpaima di sidongan nas gabi nasida sidongan magudangna Tuhan tongos mai asa tarbain nasi darap merlas ni roha dia ka ditiki na jepok nang yanakon nami na sedang ujian manang na parade dirina lau mangalului aka ulaun laho dalan ninguluna homa masu-masu nasida asima roham Tuhan sahapon ma nasinita ni roha nabi wali Yesus Tuhan nami jalom ma ende nang tanyang nang pamujion dohot pilihan nami gabe uap na hukus dia dupamu asi roham di sudi ruas ni huriam nang para ladum sesa dosa nami nagudangi saya saud lomo di roham amin. Marinde maita los tapapunguma pilihat tatu pak tatu dana pensiun. Godang dope siguro hononi asa tudos kodo Tuhani saitong nahurang patigorani sotuk dope Por seoni dirim sambing ihaholongi ho dongan ulas ihalupahon ho Ring mai da jong-jong tapasat ma pilihan na tapapungon tuadupan ni di bata martang yang mahita ali di bata amanamina di bono gicang kodo haruan ni salut selion len na dinggan dot nasau libasa nama Yesus upasat hami masian nan nilehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe wap na hukus di julum
pasu-pasu mai jala ramut yang sahu parhasia kami pilihanon. Bakti bulhon harajon di tonga-tonga ni huriam dot di porti bihon. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gorang ni silen-len mi di hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banu Gicang saya pinar badia mabuar saya rumah harajon saya saud malomon di roham di Banu Tongon sohonna di Banu Gicang leon matuhami sadarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami togion tu pangunjunan paulu mahami sian pangago Ai ho dona puna harajao dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni leleng na di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama di sodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di parsaorhon madamena tuton di munabe amin. Amen, amen, Kuriani Tuhan Yesus na adong moeng di tonga-tonga ni bagas juron suang-songon ni manang nang hamuna na marbungu marminggu di tonga ni bagas manang di dia pe hamuna bui terhubung dot hami jajaran parhubas di Huria HKBP Kebayoran Baru Padita parhalado dohot parhalado non partohonan pasahaton tu tonga-tongata manok tongma kolong di roha tu di batado tudongan selamat hari Minggu ma di hita sude Tuhan mamasu-masu horas.